Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ nde dí ndolo na musaŋgo ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musaŋgi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu lá bôn ɓá wɛ́ŋgɛ̄, di malá ndé ó laŋga ó léta lá Yoane lá ɓosó, ɓepasi ɓáō ɓé lóndɛ́ ɓénɛí mwembá mwá ɓosó. Ndéná di maláŋgá mɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ́ mún mwěŋgé mú akwálɛɛ́ ná ɓwǎm̀ ɓwá dipitá Yésu eniám. Ɓwǎm̀ ɓwá dipitá Yésu eniám. Tata na londi nde na mutam ne nusunga be nuposo be ne muna loba na tondo be mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda mulango mwamu na mwenge mwamu osesa Yesu musungeda. Na bolewa tete masoma onyola bwa mbongo na muyau mongo basebedi biso bonu bunia esele na bwinda monyi tela me moyasu dangwane biso ne yalango odina la Yesu Kristo. Amen. Leta la Yoane la boso bepasi bao benei mwemba mwa boso ote neti la bena abandolo losi dube mudite nde keka midi nga miwunde na loba ebanja jita la batopedi balobango ba mabusa owase. Amen. Bona tete na bona yeye bembiala bende biala ba malea onyola owa na mba bembiala bemomele nde biso na dinonge janga mena disi dube lambo te lena di masengano lambo te lena di meneno to ebende na jita la bato di makwala mo diwase osontane mbondo mwao mudi mwena mu matutelemo ebanja etumte di kasino di memba no pe na longele nde mdi ke dibi pe na mdi nde mi matutele mese mena di meneno ben midi mabwam ben pe midi mabobe midi mabobe imakenyise pe momene obolo ebanja mumapula okolise mulong mwao odijanda bana baloba batenge mbe jangwa na basikasa mese nde babiye o nyungume lambo te na mwene mwa tete ebe onje emakwala be ponda iwo omandabo masu mambia obepolo baso babebolo omulong mwa makom na bepolo nyai na nyai dibe epenye na disi bobo okasa tonjende ebanja inona mlango iben yeke itenge wuma imapulano otungane biso bona tete na bona yeye ninka nyepe mwenya onyola eyala lo bato bato peli ba mudi nyana ngiese na ya panye ititi yeke itenge gol momene tete apepele biso na lambo te di meme mo omiende mau na muka omwaso mwa mudi msangi na momene mubise biso Beweledi bá njé di maseŋganɔ́ na kɛ́ŋgɛ́ ŋgáw ó Kristo Yesu Sango. Amen. Na mabolá ndé wǎ masó ma Yehova lóba lá longɛ, onyóla eyala bwé nú bola bisɔ́ bôn bwá wɛ́ŋgɛ. Disɔ́ntánɛ owá na omómɛ́lɛ́ bisɔ́ ná di sí kasá mɛ́sɛ̄ méná dí māseŋganɔ́, dí bíe ó nyuŋgumɛ, dí bíe ó mɛ́nɛ́ na mɛmɛ. Na masɔ́símɛ́ ndé wǎ tóbótóbó ná ó ɓole ɓato ɓá ɓeboa mudí mɔ́ŋgɔ̄ ó timba na owá ndé ó púlisɛ owá ónyólá ɓetɛ́mɛdí ɓábu ná ɓên ɓé kɔ́yɛ ndé ɓaɓɔ́ ó mɓaŋgísán tɔ ó mbálɛ léɛ́lɛ́ muyaó mɔ́ŋgɔ. Na maɓílɛ́ wǎ ónyólá ɓaɓówedi ka pɔ́ ka njé ná maɓílɛnɔ́ pɛ́ owá ónyólá ɓáɓéná ɓá ɓándáɓɛ́ ɓá chákáɓɛ́, ɓá mayaŋaɓɛ́, ɓá málóaɓɛ́, ɓáɓéná ɓé m̀sɔ́lɔ́kí, na maɓílɛ́ owá tɛ́tɛ́ ónyólá mambóa másū, ónyólá ekombo ásū, ndé na ónyólá mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwena mwé ndé dipitá lá ɓá jǐta ó nín póndá kekisɛ. Óŋgwánná m'ɓɛ́ ndé mpɔ́lɔ̀lɔ́ mwá mudí mɔ́ŋgɔ̄ mú mémbɛ̌ njé ná e māwɛ́nɛ wá. Ó jaba mɔ́ na njé é sí māwɛ́nɛ wá, ó dina lá Yésu Kristo. Amen.